Talofa lava o tala o lenei afiafi mai lau leitio Polenisia. Ua tofia ai nei le faipule filifilia o le itumalo Safata 1, le Afioga Atunumafono Claire Taitine ma Minista Lagolago o le Matagaluega o Tupe Maua. Ae tofia le faipule filifilia toe fo'i mai a le itumalo Vaisigano 2, Motuopuaa Heni Henry Papali'i, avea ma Minista Lagolago o le Matagaluega o le Soifua Maloloina. I le maea ai ona faatautō faipule o le Maota i le aso, ma ua toe nofoaia ai nei nofoa o nā fo'i itumalo e lua pei ona avanoa ai le nofoa o Safata 1, talu le faaiuga a le Faamasinoga o Palota na faamaonia ai le faatosina a le faipule muamua le Afioga a Seve Te'i Fuimaono. Peitai o le itumalo Vaisigano 2 na tuua e Motuopuaa le nofoa mo le faamalieina o le faiga faavae pei o le toe fo'i e fai lana palota laitiiti pe a ua finagalo e sui le Vaega Faaupufai e alu i ai. Pei foi ona faia e le faipule o le itumalo Vaimauga 3, le Afioga a Taialiiseu Aimaatu. Ua faamavae ai i le aso mai le nofoa o lona itumalo, ae toe fo'i e fai lana palota laitiiti talu ua mana'o e alu ese mai le HRPP ae usitaia le manaoga o lona itumalo ia alu i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E le i i ai se tala mai lana Vaega Faaupufai, peitai na momoli ai le faamanuiaga a le Taitai o le FAST i lona faamoemoe pei ona saunoa le Afioga i le Palemia Laaulialemalietoa Polataivao Leua Tea Fosi Schmidt. Ia, o le a fai ia lou leo e fai ma fofoga taumomoli o lenei Palemene. Taialiiseu Fiti Aimaatu, e le faigofie faaiuga i taeao faapenei. Ae ua manatu lenei itu o le malu, e le tuua faapoevaga le tatou mafutaga. O fea lava sa asa i ai lou sa i le amataga, a tatou taunuu mai loa i le Palemene, o tatou uma sui mamalu e tautuaina le atunuu. Ae momoli atu lo matou agaga faafetai tele, e fai ai lou leo e fai ma fofoga taumomoli o le tatou faigamalo, momoli atu ai le agaga faafetai ona o lau tautua i lenei 6 masina sa tatou mafuta ai. Pe sa tatou mau eseese i le ala i le amataga, o le logo faaiu, o le itu taua lena mo oe mo le lumanai. Ua mavae foi atuvasa o tatou fefulituaaiga, o tatou finauga ma le tatou le femalamalamaai, a o le mau faavae o lo o alaga pea i le Palemene lenei, the truth will always set you free. O le matou faamanuiaga lena. O a ni futia ua sola ma aso ua alu, matou faamanuia atu i lou faamoemoe. Matou faapai atu foi i le paia o le itumalo Vaimauga 3, sa ma faiga e le avea, aua le paia o Aiga ma Tapaau, Faleupolu o Tofiga. O lea ua filifili la outou sui e fai le mea amiotonu. O le upu faavae, o se iloa le amiotonu ae le faia, o le agasala lena i luma o le Atua. Matou faamanuia atu, matou tapuai atu, ma ua sauni le faigamalo ma le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, matou te lalago i lou faamoemoe. Loto tele ma ia manuia. Le Afioga i le Palemia Laaulialemalietoa. Ae na saunoa foi le Fofoga Fetalai o le Maota e faafetai i le sa tu i le tofi o le itumalo Vaimauga 3 i lona mulimulitaia o Tulafono o le Maota. Ua amanaia ai nei le faaaogaina o atigi figota e pei o atigi aliao, o se tasi o oa mai le gataifale e le gata ina taumafa, ae ia vaai i ai le tagata Samoa o se tasi o alagatupe mo le tamaoaiga. O le auga lena o le aoaoga 5 aso lea ua tuufaatasia e le Conservation International po o le Vaega o Faiga Faiva a Samoa. O le auga lena o le aoaoga 5 aso lea ua tuufaatasia e le Conservation International, o le Vaega o Faiga Faiva a Samoa, o le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva, ma lagolagoina e le United Kingdom Foreign, Commonwealth ma le Development Office i lalo o le Sustainable Blue Pacific Initiative ma faaminoi ai i Samoa i le faapaaga a le CI i le lapaaga ma le Office of the Pacific Ocean Commissioner. Ma faalautele mai ai e le Komesina o Peretania i Samoa Daniel Garlick le sao o lona Malo ua fetaitoina'i ma le aso faava o Malo, o Malo o le Taupulega. Ma o le aoaoga o faagasolo ai nei e sootaga i le vaitau o aso nei, siitia auala e maua ai tupe, ma le faatumauina o atinae fai i tama'i atunuu pei o Samoa. Molimauina le selesele i Samoa o le figota lea o le aliao, ae na o le aano lava e faaaoga e tiai leatigi. Matauina, e le amanaia e isi tagata leatigi aliao. O le aoaoga lea ua faia nei e sui o le Vaega o Faiga Faiva, ia iloa ai e o tatou tagata ona faaaoga leatigi aliao e gaosi mai ai isi oa faanatura po o oloa foi i mea taulima e maua ai tupe, ma faaauau ai pea ona avea oa e maua mai le gataifale ma se tasi o alagatupe. Ua fai ai le faapaaga ma afioaga e pei o Satuimalufilufi, o Samatau, Apaiuta, Samailauano, Fasitootai, o auai i le faatinoina o le aoaoga lenei mo le 5 aso. Ma saunoa i ai le sui o le Matagaluega. Masalo 3 tausaga talu ai, la e silafia e le susuga ia Sua. Sa o matou galulue faatasi ai e fai le faasao a le matou nuu i Savaii. Toe toto le amu. Sa auina atu e le tatou Matagaluega faisua e a foi nei e faafailele. Le taimi lenei o la e le o lelei, oi o la e lelei, o la e i ai ia tulaga i totonu o le matou nuu. Ae le i mafai lava ona ausia ia tulaga sa moomoo i ai. Ae matauina lenei polokalame, o tatou polokalame lava nei ina ia mafai ona tapue ia punaoa faafaigafaiva ma le gataifale ma o tatou alii tai, ia faapea foi o tatou aloalo. Taua la i le aso, pe faapea lava o le atigi o le aliao, ae o lo o i ai le taua o lo o momoli mai ai ina ia i ai se polokalame e tua i ai tatou. O le atigi e tiai, a o lea ua maua le avanoa nei i fesoasoani mai a le tatou Faalapotopotoga ma le Malo tele o Peretania i masini. O masini nei e le mafai lava ona tatou faia le aliao pe a leai se masini. Tatou te fiu e sagi pepa le masini i lima e alu le 3 masina pe 6 masina faifai lava e musu toe tiai, toe tiai le atigi aliao. Ae pe o se tau o se $50,000 Samoa faataitai e mafai ona faatuina ai se fale, fai ai tatou masini nei i totonu, ona amata loa lea o le galuega. I lau la tilotilo mamao i ai, o se polokalame e mafai ona fesoasoani ai tatou fono faavae. Masalo o la e faafogafoga mai a tatou Taitaifono, aemaise itumalo ia ua togia i le tatou polokalame, e fesoasoani atu ai ia outou pe a faapea o lea o le a tufatufaina atu le tatou masini nei. A o le vaiaso atoa lenei, o lea o le a tatou fale ai i le potu fono lenei ma tua atu i le fale lea o i ai masini, e aotauina ai outou e le Matagaluega e faasoa. I nisi o tala, ua uumau ai nei le fusi o le lalolagi e tai opetaia i taaloga fusuaga o le fusi o le Super Boxing Cruiserweight. E le laitiiti le fusi ua umia nei e le alii Samoa Ausetalia talu o le taimi muamua lea ua manumalo ai se isi i le Super Boxing Cruiserweight a le lalolagi. Ma lipotia e le ABC Pacific le tala a le alii siamupini ia Chai. O lagona o le tagi i le vaai atu i ona tagata o lo o sagisagi fiafia atu e lagolago lana taaloga ma muliauloa atu ai i le tapuaiga masani a Samoa, le peseina o le agaga ma le loto ua faamalieina e lagi le ua faafetai. O lana tala, ua na o ia o se atalii mai le Central Coast e Samoa toe Ausetalia, lea ua i ai Las Vegas, ma manumalo aʻiaʻi ai le faaiuga a Lafoli i le taaloga i le uma lelei lava o taamilosaga 12 ai 119 i le 106 a lana paga ia Brandon Clanton, ma tumau ai lava lona umia o le Ring Magazine title. Lipotia e le Boxing Active le faaiuga a faamasino e toatolu e tutusa uma, 119 i le 106 i le po le Aso Sa le UFC Apex i Las Vegas i Amelika i Matu. Mo Jai Opetaia ua faamauina le 30 ana fusuaga manumalo leai se faiaina, ae o le 23 o nā fusuaga o knockout po o le malo le tuioti i le gagana faafusuaga. O le manumalo ai o se tama fusu, Jai Opetaia i le fusi lea o le lalolagi mo le taimi muamua, ua toe umia ai lava e Jai lana Ring Magazine Cruiserweight title ma faamausali ai le avea o ia ma siamupini aoao i le Cruiserweight i le lalolagi. Tala na o lenei afiafi, manuia taualumaga o lenei foi aso mai lau Leitio Polenisia.